ဒီနေ့ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းပူဇော်ခြင်း 16 ရက်မြောက်နေ့၊ ပထမအုပ် စာမျက်နှာ 407။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upādinnupādāniyā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo anupādinnānupādāniyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyā hetu cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa ca anupādinnānupādāniyassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyā hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Ticchāva puthujjanā vā cakkhuṃ niccato dukkhato natthato vippassanti assādanti abhinandanti, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, byārosanā uppajjati, kusalākusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati, sotaṃ ghānaṃ jivaṃ kāyaṃ. Upādinnupādāniye rūpe gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ, upādinnupādāniye khandhe niccato dukkhato natthato vippassanti assādanti abhinandanti, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, byārosanā uppajjati, kusalākusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Upādinnupādāniyaṃ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa byāra, upādinnupādāniyaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Cakkhuṃ niccato dukkhato natthato vippassanti assādanti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, byārosanā uppajjati, sotaṃ ghānaṃ jivaṃ kāyaṃ. Upādinnupādāniye rūpe gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ, upādinnupādāniye khandhe niccato dukkhato natthato vippassanti assādanti abhinandati, taṃ ārabbha rāgo uppajjati, byārosanā uppajjati, dibbena cakkhunā upādinnupādāniyaṃ rūpaṃ passati, cetopariyañāṇena upādinnupādāniyā cittasmiṃ kicca cittaṃ jānāti. Upādinnupādāniyā khandhā iddhividhañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatañāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṃ paccavagghati. Pubbe suciṇṇāni paccavagghati. Jhānā uditvā jhānaṃ paccavagghati. Ariyā gotrabhuṃ paccavagganti. Odānaṃ paccavagganti. Ariyāpahīne kilese paccavagganti. Vikkhambhite kilese paccavagganti. Pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Anupādinupādāniyē rūpe saddhe gandhe rase phoṭṭhabbe, anupādinupādāniyē khandhe nissato dukkhato anattato vippassanti assādenti abhinandanti. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, byārosanā-domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā anupādinupādāniyā rūpaṃ passanti, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇanti, cetopariyañāṇena anupādinupādāniyā cettasmiṃ khetta cittaṃ jānanti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa ārammaṇapaccayenā paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa ārammaṇapaccayenā paccayo. Anupādinupādāniyā khandhā iddhividhañāṇassa cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammupākañāṇassa anāgatassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayenā paccayo. Anupādinupādāniyo dhammo upādinupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayenā paccayo. Sekkhā vā puthujjanā vā anupādinupādāniye rūpe saddhe gandhe rase phoṭṭhabbe, anupādinupādāniye khandhe nissato dukkhato anattato vippassanti assādenti abhinandanti. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, byārosanā-domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Ākāsānañcāyatanaṃ kusalaṃ viññāṇañcāyatanaṃ vipākassa ārammaṇapaccayenā paccayo. Ākiñcaññāyatanaṃ kusalaṃ nevasaññānāsaññāyatanaṃ vipākassa ārammaṇapaccayenā paccayo. Anupādinupādāniyā rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa byārosanā-phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa ārammaṇapaccayenā paccayo. Anupādinānupādāniyo dhammo anupādinānupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayenā paccayo. Nibbānaṃ maggassa phalassa ārammaṇapaccayenā paccayo. Anupādinānupādāniyo dhammo anupādinupādāniyassa dhammassa ārammaṇapaccayenā paccayo. Ariyamaggaṃ uddisvā maggaṃ paccavekkhati, phalaṃ paccavekkhati, nibbānaṃ paccavekkhati. Nibbānaṃ gotrabhussa odānassa āvajjanāya ārammaṇapaccayenā paccayo. Ariyacetopariyañāṇena anupādinānupādāniyā cettasmiṃ khetta cittaṃ jānanti. Anupādinānupādāniyā khandhā cetopariyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa anāgatassa ñāṇassa āvajjanāya ārammaṇapaccayenā paccayo. Anupādinupādāniyo dhammo anupādinupādāniyassa dhammassa adhipatipaccayenā paccayo. Ārammaṇādhipati cakkhuṃ karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ. Upādinupādāniye rūpe saddhe rūpe gandhe rase phoṭṭhabbe vutthuṃ. Upādinupādāniye khandhe karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Anupādinupādāniyo dhammo anupādinupādāniyassa dhammassa adhipatipaccayenā paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyetvā uposathakammaṃ katvā taṃ karuṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni karuṃ katvā paccavekkhati. Jhānā uditvā jhānaṃ karuṃ katvā paccavekkhati. Sekkhā gotrabhuṃ karuṃ katvā paccavekkhati. Odānaṃ karuṃ katvā paccavekkhati. Anupādinupādāniye rūpe saddhe gandhe rase phoṭṭhabbe, anupādinupādāniye khandhe karuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati anupādinupādāniyādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayenā paccayo. Anupādinānupādāniyo dhammo anupādinānupādāniyassa dhammassa adhipatipaccayenā paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati nibbānaṃ maggassa phalassa adhipatipaccayenā paccayo. Sahajātādhipati anupādinānupādāniyādhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayenā paccayo. Anupādinānupādāniyo dhammo anupādinupādāniyassa dhammassa adhipatipaccayenā paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati ariyamaggaṃ uditvā maggaṃ karuṃ katvā paccavekkhati. Phalaṃ karuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ karuṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ gotrabhussa odānassa adhipatipaccayenā paccayo. sahajātādhipati, anuppadinnānupādāniyādhipati, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipati, paccayena paccayo. Anuppadinnānupādāniyo dhammo, anuppadinnupādāniyassa ca anuppadinnanuppādāniyassa ca dhammassa adhipati, paccayena paccayo. Sahajātādhipati, anuppadinnanuppādāniyādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati, paccayena paccayo. Anuppadinnuppādāniyo dhammo, anuppadinnuppādāniyassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā uppadinnupādāniyā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ uppadinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Pañca viññāṇaṃ vipākā manodhātuyā anantarapaccayena paccayo. Vipākā manodhātu vipākā manoviññāṇadhātuyā anantarapaccayena paccayo. Uppadinnupādāniyo dhammo, anuppadinnuppādāniyassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya vipākā manoviññāṇadhātu kiriyā manoviññāṇadhātuyā anantarapaccayena paccayo. Anuppadinnuppādāniyo dhammo, anuppadinnuppādāniyassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā anuppadinnuppādāniyā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ anuppadinnuppādāniyānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa anulomaṃ odānassa āvajjanānuppadinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Anuppadinnuppādāniyo dhammo, uppadinnupādāniyassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Āvajjanābyañjanaṃ viññāṇaṃ anantarapaccayena paccayo. Anuppadinnuppādāniyā khandhā odānassa anantarapaccayena paccayo. Anuppadinnuppādāniyo dhammo, anuppadinnanuppādāniyassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Gotrabhumaggassa odānamaggassa anulomaṃ phalasamāpattiyā nirodhā odānassa nevasaññānāsaññāyatanaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. Anuppadinnanuppādāniyo dhammo, anuppadinnanuppādāniyassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā anuppadinnanuppādāniyā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ anuppadinnanuppādāniyānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Maggo phalassa phalaṃ phalassa anantarapaccayena paccayo. Anuppadinnanuppādāniyo dhammo, uppadinnupādāniyassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Phalaṃ odānassa anantarapaccayena paccayo. Uppadinnupādāniyo dhammo, uppadinnupādāniyassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Anantarapaccayā satisaṃ. Uppadinnupādāniyo dhammo, uppadinnupādāniyassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Uppadinnupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Peyāla dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ peyāla. Paṭisandhikkhaṇe uppadinnupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ katattā rūpānaṃ peyāla khandhā vatthussa peyāla vatthukkhandhānaṃ peyāla. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ peyāla, tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa peyāla. Dve mahābhūtā dvīnaṃ mahābhūtānaṃ peyāla. Mahābhūtā katattā rūpānaṃ uppādā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Āsaññāsattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ peyāla. Uppadinnupādāniyo dhammo, anuppadinnuppādāniyassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Uppadinnupādāniyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Uppadinnupādāniyo dhammo, uppadinnupādāniyassa ca anuppadinnuppādāniyassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Uppadinnupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Peyāla dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Anuppadinnuppādāniyo dhammo, anuppadinnuppādāniyassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Anuppadinnuppādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Peyāla dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Anuppadinnuppādāniyaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ peyāla, mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ peyāla. Bāhiraṃ āḍasamuddānaṃ utusamuddānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ piyāla mahābhūtaupādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Anupādinānupādānīyo dhammo anupādinānupādānīyassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Anupādinānupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ piyāla dvikhandha dvinnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Anupādinānupādānīyo dhammo anupādinānupādānīyassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Anupādinānupādānīyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Anupādinānupādānīyo dhammo anupādinānupādānīyassa ca anupādinānupādānīyassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Anupādinānupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Piyāla dvikhandha dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Anupādinānupādānīyo ca anupādinānupādānīyo ca dhammā anupādinānupādānīyassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Anupādinānupādānīyā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Anupādinānupādānīyo ca upādinānupādānīyo ca anupādinānupādānīyo ca dhammā anupādinānupādānīyassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Upādinānupādānīyā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Upādinānupādānīyo dhammo upādinānupādānīyassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Upādinānupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Piyāla dvikhandha dvinnaṃ khandhānaṃ piyāla paṭisandhikkhaṇe upādinānupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vatthussa ca piyāla khandhavatthussa piyāla vatthukhandhānaṃ piyāla ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ piyāla dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ piyāla asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ piyāla. Anupādinānupādānīyo dhammo anupādinānupādānīyassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Anupādinānupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ piyāla dvikhandha dvinnaṃ khandhānaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ piyāla bāhiraṃ āḍasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ piyāla. Anupādinānupādānīyo dhammo anupādinānupādānīyassa dhammassa aññamaññapaccayena paccayo. Anupādinānupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ piyāla dvikhandha dvinnaṃ khandhānaṃ piyāla. Upādinānupādānīyo dhammo upādinānupādānīyassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Upādinānupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Piyāla paṭisandhikkhaṇe piyāla ekaṃ mahābhūtaṃ piyāla asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ piyāla cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa piyāla kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa piyāla vatthu upādinānupādānīyānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upādinānupādānīyo dhammo anupādinānupādānīyassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Upādinānupādānīyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Vatthu anupādinānupādānīyānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upādinānupādānīyo dhammo anupādinānupādānīyassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Vatthu anupādinānupādānīyānaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upādinānupādānīyo dhammo upādinānupādānīyassa ca anupādinānupādānīyassa ca dhammassa nissayapaccayena paccayo. Upādinānupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Piyāla dvikhandha dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Anupādinānupādānīyo dhammo anupādinānupādānīyassa dhammassa ekā, anupādinānupādānīyo dhammo tīṇi. Upādinānupādānīyo ca anupādinānupādānīyo ca dhammā anupādinānupādānīyassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Anupādinānupādānīyo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Piyāla dvikhandhā ca vatthu ca dvinnaṃ khandhānaṃ nissayapaccayena paccayo. Anupādinānupādānīyo ca anupādinānupādānīyo ca dhammā anupādinānupādānīyassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Anupādinānupādānīyā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upādinānupādānīyo ca anupādinānupādānīyo ca dhammā anupādinānupādānīyassa dhammassa nissayapaccayena paccayo. Upādinānupādānīyā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo eko gaṇo ca vittu ca tiṇṇannaṃ gaṇānaṃ nittayabhijjhena abhijjhayo. Piyāla dvigaṇā ca vittu ca dvinnaṃ gaṇānaṃ nittayabhijjhena abhijjhayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyatā dhammatā upanittyabhijjhena abhijjhayo. Anantarūpanittayo pakatūpanittayo piyāla pakatūpanittayo kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhatā upanittayabhijjhena abhijjhayo. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhatā piyāla utu kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhatā piyāla bhojanaṃ kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhatā piyāla kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utu bhojanaṃ kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhatā upanittayabhijjhena abhijjhayo. Upādinnupādāniyo dhammo nupādinnupādāniyatā dhammatā upanittayabhijjhena abhijjhayo. Ārammaṇūpanittayo anantarūpanittayo pakatūpanittayo piyāla pakatūpanittayo kāyikaṃ dukkhaṃ upanissāya ṭhānaṃ diṭṭhi sīlaṃ samādhi yadi uposathagamaṃ karoti jhānaṃ uppādeti vipassanā uppādeti abhiññā uppādeti samāpattiṃ uppādeti pāṇānati piyāla saṅghaṃ bhindati. Kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ upanissāya ṭhānaṃ diṭṭhi piyāla saṅghaṃ bhindati. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utu bhojanaṃ tena utu bhojanaṃ anupādinnupādāniyāya satthāya pi satthāya sīlassa suttassa cāgassa paññāya rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanittayabhijjhena abhijjhayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyatā dhammatā upanittayabhijjhena abhijjhayo. Pakatūpanittayo kāyikaṃ dukkhaṃ upanissāya maggaṃ uppādeti phalasamāpattiṃ uppādeti phalasamāpattiṃ samāpajjati. Kāyikaṃ dukkhaṃ utuṃ bhojanaṃ upanissāya maggaṃ uppādeti phalasamāpattiṃ samāpajjati. Kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utu bhojanaṃ maggassa phalasamāpattiyā upanittayabhijjhena abhijjhayo. Anupādinnupādāniyo dhammo nupādinnupādāniyatā dhammatā upanittayabhijjhena abhijjhayo. Ārammaṇūpanittayo anantarūpanittayo pakatūpanittayo piyāla pakatūpanittayo anupādinnupādāniyaṃ satthaṃ upanissāya ṭhānaṃ diṭṭhi sīlaṃ samādhi yadi uposathagamaṃ karoti jhānaṃ uppādeti vipassanā uppādeti abhiññā uppādeti samāpattiṃ uppādeti mānaṃ jalpeti diṭṭhiṃ gaṇhāti. Anupādinnupādāniyaṃ sīlaṃ suttaṃ cāgaṃ paññaṃ rāgaṃ dosaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ utuṃ bhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya ṭhānaṃ diṭṭhi piyāla samāpattiṃ uppādeti mānaṃ jalpeti diṭṭhiṃ gaṇhāti pāṇānati piyāla saṅghaṃ bhindati. Anupādinnupādāniyā satthā sīlaṃ suttaṃ cāgo paññā rāgo doso moho māno diṭṭhi paṭṭhānā utu bhojanaṃ senāsanaṃ anupādinnupādāniyāya satthāya sīlassa suttassa cāgassa paññāya rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanittayabhijjhena abhijjhayo. Paṭhamassa jhānassa parikkamaṃ paṭhamassa jhānassa piyāla nevasaññānāsaññāyatanassa parikkamaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa piyāla paṭhamaṃ jhānaṃ dutiyassa piyāla ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa piyāla pāṇātipāto pāṇātipātassa piyāla niyatamicchādiṭṭhi niyatamicchādiṭṭhiyā piyāla. Anupādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyatā dhammatā upanittayabhijjhena abhijjhayo. Anantarūpanittayo pakatūpanittayo piyāla pakatūpanittayo anupādinnupādāniyaṃ satthaṃ upanissāya aṭṭhānaṃ āṭāpeti parittāpeti pariyeti mūlakaṃ dukkhaṃ pissanubhoti. Anupādinnupādāniyaṃ sīlaṃ piyāla senāsanaṃ upanissāya aṭṭhānaṃ āṭāpeti parittāpeti pariyeti mūlakaṃ dukkhaṃ pissanubhoti. Anupādinnupādāniyā satthā piyāla senāsanaṃ kāyikatā dukkhatā kāyikatā dukkhatā upanittayabhijjhena abhijjhayo. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākatā upanittayabhijjhena abhijjhayo. Anupādinnupādāniyo dhammo nupādinnupādāniyatā dhammatā upanittayabhijjhena abhijjhayo. Anantarūpanittayo pakatūpanittayo piyāla pakatūpanittayo paṭhamassa maggassa parikkamaṃ paṭhamassa maggassa upanittayabhijjhena abhijjhayo. Dutiyassa maggassa piyāla tatiyassa maggassa piyāla catuttassa maggassa parikkamaṃ catuttassa maggassa upanittayabhijjhena abhijjhayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnānupādānīyatā dhammatā upanissayavijjena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, bhaṅgarūpanissayo. Piyāla bhaṅgarūpanissayo. Paṭhamo maggo dutiyatā maggattā upanissayavijjena paccayo. Dutiyo maggo tatiyatā maggattā, piyāla tatiyo maggo catutthatā maggattā, piyāla maggo phalasamāpattiyā upanissayavijjena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo upādinnūpādānīyatā dhammatā upanissayavijjena paccayo. Anantarūpanissayo, bhaṅgarūpanissayo. Piyāla bhaṅgarūpanissayo. Phalasamāpatti kāyikatā dukkhassa upanissayavijjena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnūpādānīyatā dhammatā upanissayavijjena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, bhaṅgarūpanissayo. Piyāla bhaṅgarūpanissayo. Ariyamaggaṃ upanissāya anuppannaṃ samāpattiṃ uppādinti, uppannaṃ samāpattiṃ samāpajjanti. Saṅkhāre niccato dukkhato anattato vippassanti. Maggo ariyānaṃ atthapaṭisambhidāya, dhammapaṭisambhidāya, nirodhapaṭisambhidāya, paṭipānapaṭisambhidāya, dānādhānakusalassa upanissayavijjena paccayo. Upādinnūpādānīyo dhammo upādinnūpādānīyatā dhammatā purejātavijjena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ. Sikkhā vā puthujjanā vā cakkhuṃ niccato dukkhato anattato vippassanti, assādenti abhinandanti. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, piyāla domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivhaṃ kāyaṃ upādinnūpādānīye rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe vatthumhi niccato dukkhato anattato vippassanti, assādenti abhinandanti. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, piyāla domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Upādinnūpādānīyaṃ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, piyāla upādinnūpādānīyaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātavijjena paccayo. Vatthupurejātaṃ. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, piyāla kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, piyāla vatthu upādinnūpādānīyānaṃ khandhānaṃ purejātavijjena paccayo. Upādinnūpādānīyo dhammo anupādinnūpādānīyatā dhammatā purejātavijjena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Ārammaṇapurejātaṃ. Cakkhuṃ niccato dukkhato anattato vippassanti, assādenti abhinandanti. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, piyāla domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ piyāla vatthuṃ niccato dukkhato anattato vippassanti, assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, piyāla domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā upādinnūpādānīyaṃ rūpaṃ passanti. Vatthupurejātaṃ, vatthu anupādinnūpādānīyānaṃ khandhānaṃ purejātavijjena paccayo. Upādinnūpādānīyo dhammo anupādinnānupādānīyatā dhammatā purejātavijjena paccayo. Vatthupurejātaṃ, vatthu anupādinnānupādānīyānaṃ khandhānaṃ purejātavijjena paccayo. Anupādinnūpādānīyo dhammo anupādinnūpādānīyatā dhammatā purejātavijjena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ. Anupādinnūpādānīye rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe niccato dukkhato anattato vippassanti, assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, piyāla domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā anupādinnūpādānīyaṃ rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Anupādinnūpādānīyo dhammo anupādinnūpādānīyatā dhammatā purejātavijjena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ. Anupādinnūpādānīye rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe niccato dukkhato anattato vippassanti, assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, piyāla domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Anupādinnūpādānīyaṃ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, piyāla phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātavijjena paccayo. Upādinnūpādānīyo ca anupādinnūpādānīyo ca dhammā upādinnūpādānīyatā dhammatā purejātavijjena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ, vatthupurejātaṃ. Anupādinnūpādānīyaṃ rūpāyatanañca cakkhāyatanañca cakkhuviññāṇassa purejātavijjena paccayo, piyāla anupādinnūpādānīyaṃ phoṭṭhabbāyatanañca kāyāyatanañca kāyaviññāṇassa purejātavijjena paccayo. Anupādinnūpādānīyaṃ rūpāyatanañca vatthu ca Upādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo piyāla. Anupādinnupādāniyaṃ phoṭṭhabbāyatanañca vatthu ca upādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā. Anupādinnupādāniyā dhammā purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ. Anupādinnupādāniyaṃ rūpāyatanañca vatthu ca anupādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo piyāla. Anupādinnupādāniyaṃ phoṭṭhabbāyatanañca vatthu ca anupādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyā dhammā pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā upādinnupādāniyā khandhā purejātattā imattā upādinnupādāniyā kāyā pacchājātapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyā dhammā pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā upādinnupādāniyā khandhā purejātattā imattā anupādinnupādāniyā kāyā pacchājātapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyā ca anupādinnupādāniyā ca dhammā pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā upādinnupādāniyā khandhā purejātattā imattā upādinnupādāniyā ca anupādinnupādāniyā ca kāyā pacchājātapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyā dhammā pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā anupādinnupādāniyā khandhā purejātattā imattā anupādinnupādāniyā kāyā pacchājātapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyā dhammā pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā anupādinnupādāniyā khandhā purejātattā imattā upādinnupādāniyā kāyā pacchājātapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyā ca anupādinnupādāniyā ca dhammā pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā anupādinnupādāniyā khandhā purejātattā imattā upādinnupādāniyā ca anupādinnupādāniyā ca kāyā pacchājātapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo upādinnupādāniyā dhammā pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā anupādinnānupādāniyā khandhā purejātattā imattā upādinnupādāniyā kāyā pacchājātapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyā dhammā pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā anupādinnānupādāniyā khandhā purejātattā imattā anupādinnupādāniyā kāyā pacchājātapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo upādinnupādāniyā ca anupādinnupādāniyā ca dhammā pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātā anupādinnānupādāniyā khandhā purejātattā imattā upādinnupādāniyā ca anupādinnupādāniyā ca kāyā pacchājātapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyā dhammā āsevanāpaccayena paccayo. Purimā purimānupādinnupādāniyā khandhā pacchimānapacchimānanupādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttaṃ anulomaṃ vodānattha āsevanāpaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnānupādāniyā dhammā āsevanāpaccayena paccayo. Gotrabhummaggaṭṭhā vodānamaggaṭṭhā āsevanāpaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyā dhammā kammapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upādinnupādāniyā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāvatthumhā kammapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyā dhammā kammapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyā ca anupādinnupādāniyā ca dhammā kammapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyā dhammā kammapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyā dhammā kammapaccayena paccayo. Nānākhaṇikā anupādinnupādāniyā cetanāvipākānaṃ upādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnānupādāniyassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātānānakhaṇikā sahajātānupādinnānupādāniyā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nānakhaṇikānupādinnānupādāniyā kusalācetanā vipākānaṃ anupādinnānupādāniyānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnupādāniyassa ca anupādinnānupādāniyassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyā cetanāsampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko upādinnupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Piyāla dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipāko upādinnupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Piyāla dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Khandhavatthussa vipākapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākā upādinnupādāniyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko upādinnupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Piyāla dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnānupādāniyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko anupādinnānupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Piyāla dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ vipākapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipākā anupādinnānupādāniyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnupādāniyassa ca anupādinnānupādāniyassa ca dhammassa vipākapaccayena paccayo. Vipāko anupādinnānupādānīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Piyāla dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upādinnupādāniyā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo kabaḷīkāro āhāro upādinnupādāniyassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā āhārā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo kabaḷīkāro āhāro anupādinnupādāniyassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo kabaḷīkāro āhāro upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa āhārapaccayena paccayo. Anupādinnupādānīyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Anupādinnupādānīyo kabaḷīkāro āhāro anupādinnupādāniyassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Anupādinnupādānīyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Anupādinnupādānīyo kabaḷīkāro āhāro upādinnupādāniyassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Anupādinnupādānīyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo. Anupādinnupādānīyo kabaḷīkāro āhāro upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa āhārapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnānupādāniyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ āhārapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Anupādinnā anupādanīyā āhārā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Anupādinnā anupādanīyo dhammo anupādinnupādanīyassa ca anupādinnānupādanīyassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo. Anupādinnā anupādanīyā āhārā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo ca anupādinnupādānīyo ca dhammā upādinnupādānīyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo ca anupādinnupādānīyo ca kabaḷīkato āhāro upādinnupādānīyassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo ca anupādinnupādānīyo ca dhammā anupādinnupādānīyassa dhammassa āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo ca anupādinnupādānīyo ca kabaḷīkato āhāro anupādinnupādānīyassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo ca anupādinnupādānīyo ca dhammā upādinnupādānīyassa ca anupādinnupādānīyassa ca dhammassa āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo ca anupādinnupādānīyo ca kabaḷīkato āhāro upādinnupādānīyassa ca anupādinnupādānīyassa ca kāyassa āhārapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo upādinnupādānīyassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upādinnupādānīyā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa peyyāla, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa peyyāla, rūpajīvitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo anupādinnupādānīyassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyā indriyā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo upādinnupādānīyassa ca anupādinnupādānīyassa ca dhammassa indriyapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Anupādinnupādānīyo dhammo anupādinnupādānīyassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Anupādinnupādānīyā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnānupādānīyassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ indriyapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnupādānīyassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyā indriyā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnupādānīyassa ca anupādinnānupādānīyassa ca dhammassa indriyapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo upādinnupādānīyassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyāni jhānakāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upādinnupādānīyāni jhānakāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo anupādinnupādānīyassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyāni jhānakāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo upādinnupādānīyassa ca anupādinnupādānīyassa ca dhammassa jhānapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyāni jhānakāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Anupādinnupādānīyo dhammo anupādinnupādānīyassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Anupādinnupādānīyāni jhānakāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnānupādānīyassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyāni jhānakāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ jhānapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnupādānīyassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyāni jhānakāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyo dhammo anupādinnupādānīyassa ca anupādinnānupādānīyassa ca dhammassa jhānapaccayena paccayo. Anupādinnānupādānīyāni jhānakāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo upādinnupādānīyassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe peyyāla. Upādinnupādānīyo dhammo anupādinnupādānīyassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyāni maggaṅgāni sampayuttakānaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Upādinnupādānīyo dhammo upādinnupādānīyassa ca anupādinnupādānīyassa ca dhammassa maggapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyāni maggāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyāni maggāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo anupādinnānupādāniyassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyāni maggāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ maggapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa maggapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyāni maggāni cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa ca anupādinnānupādāniyassa ca dhammassa maggapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyāni maggāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Piyāla dvikhandha dvīnaṃ khandhānaṃ piyāla paṭisandhikkhaṇe piyāla. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Piyāla dvikhandha dvīnaṃ khandhānaṃ piyāla. Anupādinnānupādāniyo dhammo anupādinnānupādāniyassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Piyāla dvikhandha dvīnaṃ khandhānaṃ piyāla. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātaṃ paṭisandhikkhaṇe upādinnupādāniyakhandhā kaṭattārūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhavitthusā vippayuttapaccayena paccayo. Vitthukhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Piyāla kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vippayuttapaccayena paccayo. Vitthu upādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātaṃ upādinnupādāniyakhandhā purejātassa imassa upādinnupādāniyassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ. Sahajāta upādinnupādāniyakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vitthu anupādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājāta upādinnupādāniyakhandhā purejātassa imassa anupādinnupādāniyassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo anupādinnānupādāniyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vitthu anupādinnānupādāniyānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājāta upādinnupādāniyakhandhā purejātassa imassa upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātānupādinnupādāniyakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātānupādinnupādāniyakhandhā purejātassa imassa anupādinnupādāniyassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātānupādinnupādāniyakhandhā purejātassa imassa upādinnupādāniyassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātānupādinnupādāniyakhandhā purejātassa imassa upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātānupādinnānupādāniyakhandhā purejātassa imassa upādinnupādāniyassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātānupādinnānupādāniyakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātānupādinnānupādāniyakhandhā purejātassa imassa anupādinnupādāniyassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Passāsāṭānupādinnānubhāraṇīyā khandhā purejātassa imassa upādinnubhāraṇīyassa ca anupādinnubhāraṇīyassa ca kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Upādinnubhāraṇīyo dhammo upādinnubhāraṇīyassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Sahajāto upādinnubhāraṇīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Piyāla dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe upādinnubhāraṇīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ gatassa ca arūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Piyāla dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ gatassa ca arūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Khandhavatthussa piyālavatthū khandhānaṃ piyāla ekaṃ mahābhūtaṃ piyāla mahābhūtā gatassa rūpānaṃ upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Āsaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ piyāla mahābhūtā gatassa rūpānaṃ upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ sekhavā puthujjanā vā cakkhuṃ nijjāto dukkaṭo natthato vippassanti assādenti abhinandanti. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, piyāla domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivaṃ kāyaṃ upādinnubhāraṇīye rūpe gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ nijjāto dukkaṭo natthato vippassanti assādenti abhinandanti. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, piyāla domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Upādinnubhāraṇīyaṃ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa piyāla upādinnubhāraṇīyaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa piyāla cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa piyāla kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa piyāla vatthu upādinnubhāraṇīyānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā upādinnubhāraṇīyā khandhā purejātassa imassa upādinnubhāraṇīyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādinnubhāraṇīyo kabaḷīkato āhāro upādinnubhāraṇīyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ gatassa rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Upādinnubhāraṇīyo dhammo anupādinnubhāraṇīyassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ. Sahajātā upādinnubhāraṇīyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ nijjāto dukkaṭo natthato vippassanti assādenti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, piyāla domanassaṃ uppajjati. Sotaṃ ghānaṃ jivaṃ kāyaṃ upādinnubhāraṇīye rūpe gandhe rase phoṭṭhabbe vatthuṃ nijjāto dukkaṭo natthato vippassanti assādenti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, piyāla domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā upādinnubhāraṇīyaṃ rūpaṃ passati. Vatthu anupādinnubhāraṇīyānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā upādinnubhāraṇīyā khandhā purejātassa imassa anupādinnubhāraṇīyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādinnubhāraṇīyo kabaḷīkato āhāro anupādinnubhāraṇīyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādinnubhāraṇīyo dhammo anupādinnānubhāraṇīyassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu anupādinnānubhāraṇīyānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Upādinnubhāraṇīyo dhammo upādinnubhāraṇīyassa ca anupādinnubhāraṇīyassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ. Sahajāto upādinnubhāraṇīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Piyāla dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Pacchājātā upādinnubhāraṇīyā khandhā purejātassa imassa upādinnubhāraṇīyassa ca anupādinnubhāraṇīyassa ca kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādinnubhāraṇīyo kabaḷīkato āhāro upādinnubhāraṇīyassa ca anupādinnubhāraṇīyassa ca kāyassa atthipaccayena paccayo. Anupādinnubhāraṇīyo dhammo anupādinnubhāraṇīyassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ. Sahajāto anupādinnubhāraṇīyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Piyāla dve khandhā dvīnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ piyāla mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ piyāla purejātaṃ anupādinnubhāraṇīye rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe nijjāto dukkaṭo natthato vippassanti assādenti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, piyāla domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā anupādinnubhāraṇīyaṃ rūpaṃ passati. Dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Passāsāda anupādinnupādāniyā khandhā purejātassa imassa anupādinnupādāniyassa kāyassa atthi passenapaccayo. Anupādinnupādāniyo kabaḷīkato āhāro anupādinnupādāniyassa kāyassa atthi passenapaccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa atthi passenapaccayo. Purejātaṃ passājātaṃ āhāraṃ purejātaṃ anupādinnupādāniye rūpe sadde gandhe rase phoṭṭhabbe niccato dukkhato anattato vippasati assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Anupādinnupādāniyaṃ rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa peyyāla phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa atthi passenapaccayo. Passājāta anupādinnupādāniyā khandhā purejātassa imassa upādinnupādāniyassa kāyassa atthi passenapaccayo. Upādinnupādāniyo kabaḷīkato āhāro upādinnupādāniyassa kāyassa atthi passenapaccayo. Anupādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa atthi passenapaccayo. Passājātaṃ āhāraṃ passājāta upādinnupādāniyā khandhā purejātassa imassa upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa atthi passenapaccayo. Anupādinnupādāniyo kabaḷīkato āhāro upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa atthi passenapaccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo anupādinnānupādāniyassa dhammassa atthi passenapaccayo. Anupādinnānupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthi passenapaccayo peyyāla dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ atthi passenapaccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammassa atthi passenapaccayo. Passājāta anupādinnānupādāniyā khandhā purejātassa imassa upādinnupādāniyassa kāyassa atthi passenapaccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa dhammassa atthi passenapaccayo. Sahajātaṃ passājātaṃ sahajāta anupādinnānupādāniyā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi passenapaccayo. Passājāta anupādinnānupādāniyā khandhā purejātassa imassa anupādinnupādāniyassa kāyassa atthi passenapaccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnānupādāniyassa ca dhammassa atthi passenapaccayo. Sahajātaṃ passājātaṃ sahajāta anupādinnānupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ purejātassa imassa anupādinnupādāniyassa ca kāyassa atthi passenapaccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa purejātassa imassa upādinnupādāniyassa ca kāyassa atthi passenapaccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ purejātassa imassa upādinnupādāniyassa ca kāyassa atthi passenapaccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo anupādinnupādāniyassa ca anupādinnānupādāniyassa ca dhammassa atthi passenapaccayo. Sahajātaṃ passājātaṃ sahajāto anupādinnānupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi passenapaccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi passenapaccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi passenapaccayo. Sahajāto anupādinnānupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ purejātassa imassa anupādinnupādāniyassa ca kāyassa atthi passenapaccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa purejātassa imassa anupādinnupādāniyassa ca kāyassa atthi passenapaccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ purejātassa imassa anupādinnupādāniyassa ca kāyassa atthi passenapaccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammassa atthi passenapaccayo. Passājāta anupādinnānupādāniyā khandhā purejātassa imassa upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa atthi passenapaccayo. Anupādinnānupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca anupādinnānupādāniyassa ca dhammassa atthi passenapaccayo. Sahajātaṃ passājātaṃ sahajāto anupādinnānupādāniyo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ purejātassa imassa upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa atthi passenapaccayo. Tayo khandhā ekassa khandhassa purejātassa imassa upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa atthi passenapaccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ purejātassa imassa upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa atthi passenapaccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnānupādāniyo ca dhammā anupādinnupādāniyassa dhammassa atthi passenapaccayo. Passājātaṃ indriyaṃ. Passājātānupādinānubhāvanīyā khandhā ca rūpajīvitindriyañca karattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnānupādāniyo ca dhammā anupādinnānupādāniyā ca dhammatā atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajātānupādinānupādāniyo eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Tayo khandhā ca vatthu ca ekassa khandhassa atthipaccayena paccayo. Dve khandhā ca vatthu ca dvīnaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo ca anupādinnānupādāniyo ca dhammā anupādinnupādāniyā ca dhammatā atthipaccayena paccayo. Passājātaṃ āhāraṃ. Passājātānupādinānupādāniyā khandhā ca anupādinnupādāniyo kabaḷīkaro āhāro ca upādinnupādāniyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo ca anupādinnānupādāniyo ca dhammā anupādinnupādāniyā ca dhammatā atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ passājātaṃ āhāraṃ. Sahajātānupādinānupādāniyā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Passājātānupādinānupādāniyā khandhā ca anupādinnupādāniyo kabaḷīkaro āhāro ca anupādinnupādāniyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyo ca anupādinnānupādāniyo ca dhammā upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammatā atthipaccayena paccayo. Passājātaṃ āhāraṃ. Passājātānupādinānupādāniyā khandhā ca anupādinnupādāniyo kabaḷīkaro āhāro ca upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā upādinnupādāniyassa dhammatā atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ passājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Purejātaṃ anupādinnupādāniyaṃ rūpāyatanañca cakkhāyatanañca cakkhuviññāṇassa atthipaccayena paccayo piyāla. Anupādinnupādāniyaṃ phoṭṭhabbāyatanañca kāyāyatanañca kāyaviññāṇassa atthipaccayena paccayo. Anupādinnupādāniyaṃ rūpāyatanañca vatthu ca upādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ piyāla. Anupādinnupādāniyaṃ phoṭṭhabbāyatanañca vatthu ca upādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Passājātā upādinnupādāniyā khandhā ca anupādinnupādāniyo kabaḷīkaro āhāro ca upādinnupādāniyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca kabaḷīkaro āhāro upādinnupādāniyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Passājātānupādinnupādāniyā khandhā ca rūpajīvitindriyañca karattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā anupādinnupādāniyassa dhammatā atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ passājātaṃ āhāraṃ. Sahajātā upādinnupādāniyā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purejātaṃ anupādinnupādāniyaṃ rūpāyatanañca vatthu ca anupādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ piyāla. Anupādinnupādāniyaṃ phoṭṭhabbāyatanañca vatthu ca anupādinnupādāniyānaṃ khandhānaṃ atthipaccayena paccayo. Passājātā upādinnupādāniyā khandhā ca anupādinnupādāniyo kabaḷīkaro āhāro ca anupādinnupādāniyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca kabaḷīkaro āhāro anupādinnupādāniyassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca dhammā upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca dhammatā atthipaccayena paccayo. Āhāraṃ. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca kabaḷīkaro āhāro upādinnupādāniyassa ca anupādinnupādāniyassa ca kāyassa atthipaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo ca anupādinnupādāniyo ca anupādinnānupādāniyo ca dhammā upādinnupādāniyassa dhammatā atthipaccayena paccayo. Passājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Passājātānupādinānupādāniyā khandhā ca anupādinnānupādāniyo kabaḷīkaro āhāro ca rūpajīvitindriyañca karattā rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Upādinnupādāniyo dhammo upādinnupādāniyassa dhammatā natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayena paccayo. Saṅkhittaṃ. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā, sabbe attabhāva pariyāpannā sabba itthiyo sabbe purisā, sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā, sabbe vinipātikā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhā sampattito mā vigacchantu kammassakā. ယနေ့ ယခု ပရံတရား ဒေသနာတော် ရွတ်ဖတ် သရဲစရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု စုစုတို့နှင့်တကွ ကျွန်ုပ်သည် ငယ်စဉ်ကာလမှစ၍ ယခုချိန်ထိ ပြုခဲ့သမျှသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု စုစုတို့၏ အစွမ်း ကုသိုလ်ကောင်းမှု စုစုတို့၏ ဖူပါကားကို 31 ပုံ ကျင်လည်ကြကုန်သော လုံးစုံသော ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါပေါင်းတို့အား မျှတမ်းပေးဝေပါ၏။ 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 လုံးစုံသော သတ္တဝါပေါင်းတို့သည် မျှကြ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေသော။ အားလုံး ကျကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကျကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကျကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။